Ame ɖe ko nya ɖe vɛ nam be mama nane koe fu ɖem na ye gake wò video yi ke be ne nàna ye advice vɔ ɖomahi ma ɖe hã ta srɔ̃ nu tso eme ta yi ɖe kuku. Ebe mama ye kpɔ ma ɖe ye kpli yewo li wò be lém na ye. Melɔ̃ nu ye gbɔ o. Even exɔ ya me ye le afie message ya ɖom ɖem gbea ye hã ye xɔ na ye. Gake nane koe fu ɖem na ye nye be amea medze ɖeka o. Mele eh, me, menye yiƒe taste o. Mele style o. Ta numa koe fu ɖem na ye. Frenchiwo be ça va chauffer maintenant. Va afi nɔvinye. Number one nye be Oguna go kill you wewe. Number two nye be thunder go fire you. Ye nye be ŋdɔkutsu eʋuʋu ma leka. Ye ne kpo ma ɖe wòkɔ wò le ŋdɔkutsu gbe ekɔ da ɖe AC ma na be ama medze ɖeka o. Eɖe ma ne be melɔ̃ nu ye gbɔ o, medze ɖeka o. Medze fia ɖe bɔbɔ nyi ɖo edzi ta ma ɖe bu be nena ye ga yeawɔ business aɖo ne be dze ɖeka. Meke ŋutsu dze ɖeka kɔm kɔ fia ɖeke yi fia ɖe yi mi. Ne dze dɔ fia ta ko ŋutsu dze ɖeka ƒo ɖe pass me akɔ yi kɔndzi. Atako ŋutsu dze ɖeka ne problem aɖe dze dzi wotsa tako tso ŋutsu dze ɖeka wòkplɔ wo ɖo akɔ ƒo akɔ va solve wo problem. Like seriously, ekpɔ le mia ma ɖo mie nyɔnuwo ɖo mie nɔ wɔwɔm ɖe. Ita ko ne miekpɔ ŋutsu wòbe lém na mia, wònye be mielɔ̃ Mawu ta, mieva kɔ ŋutsu bubu wòva nɔ mia mɔm le amea ƒe xɔ me. Nyemegafia ne wogase be wogade tu wo ma ɖe o. Ne ekpɔe be yemelɔ̃ ma ɖe o kɔ, ɖe asi amea ŋu. Ame hã nava do go etɔ. Mègawɔe se ame aɖe ƒe time o. Ne manyi ne wogadzi ta ame aɖe abu adi business aɖe awɔ o ɖe, ɖe asi amea ŋu ne yi hã nava dzi etɔ. Ne wò hã nava dzi wò handsome boy ne nàva kɔ da ɖe ɖokuiwò gbɔ ne mianɔ handsome wɔm ne mianɔ yiyim. Esemee?